Hinkhe haini hai lamsogo jotono no ani o video o. Tini hinkhe ang ani Madhumalati kaisa tongo, abo dwarf variety ni, mane torya abo. Alka hai buduk wngwi bo thangya, hinkhe buphang hai wngwi bo kotor wngya, abo jabra hai wngwi chikonsa barasa wngwi tongo. Abono ang iko thwi thangma hai wngkha, abo dieback wngwi nai, root bound wngwi nai, twi kwbang nango, hwnkhe twi rijakya hwnkhe bosok bosok ramprawi nai, baksa hoiwi nai thwima hai wng thangkha. Iko agini top hwnkhe nosto wngwi thangkha, amoni bagwi ang obono top kwtalo senai, iko debra phasing twi top kwtal tubujak, abono ah jaga ang senai. Iko ha, o hano kaham khe fertilizer riwi mix khlainai ang. Khe o ha o mali rok repotting khai phuru ah jagani ha rok ma rwkmani, mane alka compost rok rikhe, fertilizer rok rikha khe, hinkhe o yarwng rok, yarwng bara rokni, yarwng rok rasuk khe aroni ha kwraimani, obono ang teisa kisa satungo phwranwi nai. Tabuk iko kera rok tongo o jaga, ang o kera rokno kisa je mansak bwtharnai, tangwi hindi kera bangsukha. Watwi phuru hinkhe toksa rok saka o twlangwi nai kwlaijago, hinkhe nok rogo habu. Kirima singsa wng tongbaikha, kera no bo thik khe bwtharbai sinai sai manliya. Ha bisingo joto jaga no kera kwbangma. Twi o chomwi tonkha hinkhe to abo haino se kwbangma khe je twi kwrwi jaga o khe kasai phaio borok. Tei o jaga ang tabuk fertilizer rok rinai, bone meal powder rinai, compost rinai kisa. Tei horwa ni khul gura rok bo rinai. Hinkhe iko ah jaga no buphang Madhumalati motom jat mo belai khe motomo, bubar bo chikon chikon wngo. Hinkhe buphang bo lokya, buduk bo wngya, jabra rok hai wngwi chikonsa wngwi tongo, belai bo chikon chikon, bubar bo chikon chikon, phiya bahai khe belai khe motomo. Tei o jaga iko naidi, o noyontara, bhinka, buphang jesa jaga no achai, aro aro achai bangwi tongo, borokno ang tei tamo khaisinai, phui ma khibisinai, phuinani hinkhe bo kosto nango borokno. Iko omo khe chikon chikon, thasingni amo khe kisa kotor, bwswk kwbangma haino achaio o bhinka khe, tei omo khe bo kaina hinkhe naphai mano. Iko buphang. Yarwng rok rai rijak yani bagwi, root pruning rok khaijak yani bagwi mo dieback wngwi fertilizer rok bo riya balukha, hwnkhe twi bo daily ri maya, root bound wngkha hwnkhe twi kisa kwbang nangwi thango, saimaya yarwng rok chai khibina, yarwng rok rankha hwnkhe no o buphang bo ransawi nai, bini nahardi tola o bumtwi obostha. Baksa thwi thangkha, thwi rok thango, top bo hamsukliya, bono bagwi slai risinai. Iya top kwtalo khe se risinai. Hinkhe iko naidi tola o root bound wngjak. Obo kwcharo bo agi bo ang top bara o tonphuru root bound wngjak nono, yarwng rokno rayawi root pruning khayawi eko tei waisa top kotoro dai rimani fertilizer rok riwi. Hinkhe ang bo je jaga rai tongo, ah jaga o agini yarwng kwlaikha, aboni bagwi abo belai khe torwi thangbaikha. Aboni bagwi kwrak wngwi tongkha, wngya khe ha simi hinkhe aswk raknani kokya, ah jaga yarwng kisa agini tongmani bagwi kwrak wngwi tongkha. Aboni bagwi ang mono dambra bai se, dambra ya abo, abo bai se ma chok se. Tok phan si kwrak wng tongkha, alka hwnkhe yarwng khe chekhra bai rakheno thango, omo kisa kwrak wng tongbaikha. Polaknwi polaknwi root bound wngjakmo kwcharo age eko ang rai khilkha. Kaisa kaisa sobor wng tongo, ang bagwi mono ang tabuk chikonsa khe rai khibinai. O hano ang teisa phwranwi akuinai, a jagani yarwng rokno khibi, abono tei kaisa buphang kaiphuru use khainai. O jaga ni jaga bo rwi mano, haiphano ani already ha kwran tongo, aro fertilizer rok dalokjak hwnkhe abono ang rigranai, kisa phwranwi nakhe kaham. Karon fungus rok phano tongwi mano, hwnkhe o yongsa kuksa a kera rok, jesa phano kurma hai rok kotor kotor tongo, aborok thwina bagwi ang hano phwranwi kwran khe nanai. Hwnkhe aphuru kwran hwnkhe alka fertilizer rok, mane buphangni chamung rok mix khaina bo haino subida, ang yak bai phano khai mano, da bai phano. Tei kisi hwnkhe kisa srabwi buthup buthup rok wng tongo, baksa jaga kwbang, baksa jaga kisa rok phano wngwi mano. Ang bagwi ang jotono obono phwranwi nagranai puila. Hwnkhe eko ang omtwi khe rai khibikha bono chikonsa khaiwi. Tei aboni besi tei raliya. Belai rakha hwnkhe bo thwi rok phano thangnani chance tongo. Tei si watwi bo kwlaiya khobla, khora sikho, Phalgun phaidrop si ang bagwi. Belai rakha hwnkhe thwina rok chance tongo, ang bagwi. Tei ha khibiliya o jagani, tei yarwng raliya chwng rasinai. Hwnkhe tabuk ang bedek kwthwi checheng bacheng wngwi tongmarokno ranai. Aborok to already thwi paikha, hwnkhe ah jaga to tei abo to thangnani tei proshno phailiya. Kwtal bedek bo ah jaga phaimaliya, je kwthwi je bosok bosokni. Abono ang rai rohornai tabuk. Hwnkhe eko ang o topni tolao je twi laima jatni kwpla khaimani, abono ri patla jal bai khe muthunai. Tangwi hindi o ha rok bo haino lai thangnai si ang bagwi. Ang abono o ri bai khe muthungwi rinai. Muthungwi riwi a sakao ha rinai. Khe yang yang bwlam kwbangma khaijak, amoni bagwi joto jaga jate ri kwlaina twi khainai, ri kwlaima jat joto jagao bibak phasing ri kwlaima jat khainai, muthujakma jat khainai. Twi khe lai mano, ha khe lai maya wngma jat twi. Ah jaga ang ri rw tolao patla sa. Rwja phano kok kwrwi. Tabuk ang o ha ang mix khai tongmani, bono risinai. Riwinai kisa swgwi rina nango, tangwi hindi ha kaham khe swkjaya hwnkhe ah jaga nokbar rok wngwi nai, ah jaga teibo yongsa kuksa tongwi mano no, tei fungus rok bo haino jaga nai mano ah jaga, ang bagwi hano kisa swgwi rina nango. Hwnkhe ang o chekhra no ulta khaiwi, ambaino joto phasingo ha soman khainai, swgwi tongo kaham khe. O kuthuk bwla hwnkhe ha kusu chao, ha kusu kwbangma ri phano tolao sikho. Hwnkhe tabuk ang tei kisa kaham khe swkgana. Tabuk ang o buphangno nai naigana. Ojon da wngkha, buphang dakha hwnkhe bwswk jora twi motamuti wngkha. Hwnkhe tabuk ang yang yang ha ri risinai kinaro. Tei kisa bumtwi khe rima chana naigana. Tolani, tola tei je bedek kwtal phainai rokno ang khagwi rigana kisa. Tangwi hindi tolao belai bedek bangkha hwnkhe tola nukjakya ang. Ah jaga jesa fungal infection rok wng tong phano nukjakya ang, hwnkhe tei fertilizer rok rina bo osubida wngo, ang bagwi tola kisa saf khe tongna nango, ang bagwi ekdom tolani bedek rokno ang swkagwi rikha. Tei tabuk ang gana kunu manwi najakya, ang bagwi tin ni manwi bai no ang o ha rok no rigano. Pharuk tong kaisa abo o alka jaga tonwi rijak, tabuk nainani sele tongkha. Bagwi ang omtwi khe risinai ha, gloves rok bo thopjakliya ang, yago ha nangbaikha. Ayang twi hinkhe rithokya ang o ha, ang bagwi ang yang twi si ri risinai, yang nahargana. Buphangno suja khainai. Ang o ha rokno dawi rinai tabuk. Hinkhe dakha ang motamuti. Hinkhe ang dai ha dai pai kai paikha. Ri paikha ang tabuk o bedek kwthwi rokno ranai. Checheng macheng tongbaikha, hinkhe kisa soman bo khaitwi, hinkhe o bedek kwthwi rokno bo saf khaitwi ang borokno rai ribaigana tabuk. Rai rikha hinkhe se, raya omo buphango tongkhe buphang kwcham ba watwi rok sikha hinkhe site site ah jaga fungal infection wngnani chance tongo. Tei aste aste fungus joto buphango spread khainani chance tongo, bagwi ang mo rokno rawi bi rohornai. Lama twi manwi phainai phalnai lai tongmani bagwi aroni khorang si kai tong swi. Iko mo takhei prai 2 months wngwi thangkha. Hinkhe mwtwi khe bwlai phaibaikha. Mo tabuk bwkhwrwi phainai. O buiso sena phuru khe barano. Buiso sena rogo khe baromo. Khe mo chikon chikon bubar bo wngo. Khe bwlai bo haino chikon chikon naidi iko. Bedek chikon chikon khe bwswk kwbangma phaikha. Hwnkhe boni bahai khe mar kheno bang. Mo ani aro tinta, charta variety tongo Madhumalati haino. Mo chikon, hwnkhe mo khe. Hwnkhe tinini video aswk wngsinai. Hambai jotono no ani o video naimani bagwi. Malaiya no tei video.